Krama Banjar Batan Buah, Désa Abiansemal Dauh Yéh Cani, ngamargiang karya pitra yadnya mamukur kinem bulan. Karya kapuput antuk Ida Pandita saking Griya Pasek Banjar Kedampal, sané karauhin olih Wakil Bupati Badung I Ketut Suyasa, anggota DPRD Badung Putu Alit Yandinata, Tripika Abiansemal miwah moncoling krama irika. Saking semeng krama Banjar Batan Buah sampun ngosekin balé piyadnyan sané pinaka Balé Banjar, Banjar Batan Buah, Désa Abiansemal Dauh Yéh Cani, sajeroning ngamiletin pulapali pucak karya nyekah masal. Dudonan karya kadulurin antuk mendak tirtaning murwa daksina, masrana antuk kebonan dini. Manggala karya upacara pitra yadnya mamukur masal Banjar Batan Buah, Désa Abiansemal Dauh Yéh Cani, kasarengin antuk angga prawartaka I Madé Budiartono miwah I Kadék Aryawan maosang, pamargin karya sampun kakawitin saking tanggal 24 Séptémber kantos 9 Oktober warsa 2018. Akéh puspa sané ngamiletin pamargin upacara mamukur masal wénten 30 puspa, minakadi saking Banjar Batan Buah wénten 19 puspa, Banjar Kedampal petang puspa, Banjar Banjaran kalih puspa, Banjar Belawan kalih puspa, Banjar Sempidi siki puspa, Banjar Badung Ayunan tigang puspa, miwah saking Banjar Umepoh Mengwi siki puspa. Prabéa sané katelasang ring pamargin yadnya wénten 240 yuta antuk suang-suang puspa keni urunan ayuta rupiah. Titiang saking 14 hari ampun kénten niki ngrancang indik karya niki, saya mau niki sangkaning suci manah nirmala niki sareng sami semeton titiang niki nyarengin titiang sakadi titiang selaku ketua nyareng mangda mulus niki pakarya sampun mamagi antar. Mogi ja pitra yadnya puniki prasida ngicén pamargi leluhur titiang dadosan déwa hyang. Inggih punika prasida daging titiang malih pisan matur suksma ring wanten-wanten Pak Bupati kasarengan Pak Putu Alit Yandinata dan Dinas Kebudayaan sampun langkung ngicayang pamargi-pamargi. Tokoh Désa Abiansemal Dauh Yéh Cani sané taler pinaka Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Badung Putu Alit Yandinata ngajiang becik pamargin upacara pitra yadnya mamukur masal utawi kinem bulan puniki. Napi malih krama ring wewidangan Banjar Batan Buah wiadin wewidangan Désa Abiansemal Dauh Yéh Cani sampun masikian ngremba pamargin upacara. Masyarakat kami luar biasa diringankan. Itu artinya selaku tokoh masyarakat dan termasuk warga kami yang dalam hal ini melaksanakan upacara Pitra Yadnya ini memberikan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pemerintah Kabupaten Badung yang dalam hal ini Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati Badung. Artinya apa? Artinya pemerintah hadir. Itu yang terpenting. Pemerintah hadir di tengah-tengah masyarakat. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa ring sapangrauh dané nyarengin nyaksinin saha ngrestitiang yadnya sané kamargiang mangda prasida antar labda karya. Yadnya sané kamargiang puniki majanten pinaka swadarma saha pinaka panauran piutangan majeng leluhur. Pamargin yadnya patut kadasarin antuk kalestarian. Wabup Suyasa taler nyukserahang wantuan upakara 200 yuta rupiah. Kami juga dalam kegiatan ini, selain merupakan upaya masyarakat, kita juga pemerintah bersama-sama dengan DPRD mencoba juga memfasilitasi untuk menyiapkan anggaran untuk masyarakat melaksanakan yadnya ini, ya, seperti apa dilakukan masyarakat di sini, kita juga bantu mereka itu untuk pelengkapan kegiatan ini sebesar 200 juta. Ring pucak pamargin pitra yadnya mamukur taler kadagingin antuk Dharma Wecana saking Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda. Karya pitra yadnya mamukur kinem bulan Banjar Batan Buah, Désa Abiansemal Dauh Yéh Cani, jagi kapuput antuk upacara nyegara gunung ring Segara Goa Lawah. Ngurah Wira.